Norok baksa ba saimana, ang agi kubuni channel o norokno funny video rok phunukmani. A channel tabuk kwrwi kha, hai phano aroni videos rok kwbangma tongkhu. A video no ang tabuk taisa upload khaina muchungo, tamo khe ang a video rogo belaino kosto khaikha. Norok bo emotional video mang naina selerjak khna, phaidi, waisa waisa mubo mwnwi laiano. Norok ani o funny videos rokno chajak khe ba support khaidi. Himdi khe tinini video no naina laigrana. Do sala khe khe sengkere khokchonse swkang bokhorok bwkhwnai tangwi swkang swkang phursa. Bokhorokni bwkhwnai sengkere khokchonse 20 bosorni okra sar a bagwi. Sir, question belai kuthuk wngkha, obo swibainani 12ta tamnai. Hwnkhe tamo kha ba, nokni khata thik 1ta tamkhe se nanai. Nwng lachiya da khe khe, aswk o class 1 class 2 3 bosor, 3 bosor fail wngwi oro oro pori tongnani, ang bo norok swk phuru first division mang se man tong bwle. O, hwnkhe norokno porinai master kaham wngna ta sir. Ei khe khe, nwng headmaster da? Ehe sir. Hwnkhe bisi kok ta sari, alto falto. O khe khe, nwng lachiya da, nini se chwrai rokno nwng haikhe bui tongnani, nwng tabuk se aswk hwnkhe ulo tor khe tamo wngnai sa? Ulo torwi school master wngnai sir. Ei khe khe, kaham khe achuk di, ani class o thwi manglak. Thwi mano sir, nwng lecture rwmani ta kisa tere tere khe sakha ang thwi mano sir. Sir, ang tamni unallow wngkha? Abagwino nwng disallow wngo khe khe. Ani da chaya wngkha, nwng ani class o kok samani. Nini chaya sir, tamo khe ang thuphuru kok saya. Khe khe, nini ama nono school phaina phuru rang 5 taka rwkha, hwnkhe nini babu haino hai school phai phuru lama o malai rang haino hai tei 5 taka rwkha, hwnkhe nini bwswk tongnai? Duita cigarette sir. Khe khe, nwng life o kotor wngwi thana hwnkha khe nono bo boi help khainai? Ani babuni bank boi sir. Khe khe, nono ta se exam phuru buinoro nai siriya, bahai khe swima naigra nono. Ang bo abono uansuk tongo sir, teisa phuru nokola tubuphainai khe hwnwi.